Bueno, y aquí hay un sonido que realmente nos transporta hasta el siglo pasado. Nos encontramos a una buena amiga quien nos está deleitando con este delicioso sonido, con este ritmo que nos hace regresar al siglo pasado. Los patojos de ayer les vamos a contar a los patojos de hoy cómo vivíamos los patojos del siglo pasado. Y qué alegre es escuchar este sonido. Un sonido que nuestros padres escuchaban. El organillo, amigo organillero, decía por ahí un famoso cantante mexicano. Y aquí la tenemos nuevamente a ella, deleitándonos con este sonido. Realmente cuando usted la encuentre a ella, pues escuche un momentito realmente algo que nos apasiona a nosotros los patojos del siglo pasado. Un saludo para la colocha preciosa. Un saludo para el otro, Huicho Ortiz. Y un saludo muy especial, súper especial para Conchita Cadena. Nos vemos la próxima.